Ulobe bungu wa maweza wachahambe kabwena kwa muntu julwe jinja mfumu wa bukole kajena jetuto bifugiwa byoso bijine mwena byo kabyena bya kwana nabyo meme muntu injiji bumba mubyaza byansena maweza wa bukole uji mungabike lunge nyine meshi mumpeshe byuma mumpene jisanka epanjile lunge nantunku bintu byonso biji mubula bikenke shibinene na shabikese nyamane nyunyu na shabikele ashiba misulu na shambu nyama wesha wa misumba mwena bintu byonso kafukela mwena byo mawesha wakafwimba neshiwende nekuloba mbwa chibumba kumuteka kumujimu mwakale wakukokesha bintu byende nekubitangisha kujimu bifuki kati muntu ekuchenza mbumanje mupiluke kupija bundeshi ekujambika bumfumu tatu mutangile bintu byonso biji mubula bikenke shibinene na shabikese nyamane nyunyu na shabikele ashiba misulu na shambu nyama wesha wa misumba mwena bintu byonso kafukela mwena byo musajiji mwakanelewa bulamate wikala mfumu musangane mutabale wenda wambika mikoko yende chakuja pajiba jacho kayimulekelele uji muchibuke kaji muntu wajikoshi jipape nejijinga pafika mulaba jibajende na mwebeshe neha mutanjishe bantu bonso baji mubisa mbele na shaba kuwe na shambubu mbele bajine moyo na shaba lufu mbele baji mubisa lubota mumunya mbele bamusanga na mwena po mwena bantu bonso chipanda washinda benu muntu muchimbakane wakasomba wakambila moyo wende mubulalu moyo wanyitukisha ujine bintu byonso bivwa mukulongolwele wajisanka tangilayi muvwa muntu mupote mumasanka mukalenge wakalwa kunyinga moyo wende bikale batabale malu onso gajigake bamvita Abupale malu ametu na shama besu Abupale malu onso gajigake balufu Abupale amakalenge na shama fumu
mushinga mutinda balwa munyane chilolo mutaka jambila. Biwa mwana kasho shikenda kakupa mutu chikondo echisinka chimone chipi weyemene mukalenge weyemene mukalenge chishi chijaja lukunde chijimunda mwalo bena Yesu tutabuluke tusambile mukalenge tusambile mukalenge baji bashipaji tunga baji munda mwajo kenga mubaji kumutu tusambijile bakalenge tusambijile bakalenge lubabune lukinu bya kutupita makanda mupomo wa kupita bukole tubyamba nenga binje wakafuka bintu byende kamanyika binje moyo mubi wakalwa kuni bijano ne majanye masama ne bipupu bya kutumusha jisanka uloba sembu kwa chike kapya umutu ne kumanda utayavita mu moyo mikala isama kubona virise kujambikila po ngani wasamba byanye baji mwa kutupa bwanga baji belakana ulelela buji kwepi kishima ja kutambe bamwenenwa Yesu kiba kwabonenwa indungu bakwabonenwa ya mukalafulu nejisele ja batoke meji abantu akushikila tatwe imana kumpala fumu mukole uchikondo cha Mozese zungu ya jisambila yonso mikanyisha tatwe balongi bonso bajikubula tulasa tulwa chipele ya kuja kabye bigenda binyana chanshi panza la peshingisama mwena bantu amumvile zalamine kayi ya kutapulula bantwe baba kumanda baya kumutu ujaja waja kwende sanga bantu wakashala kuishi kwa malwe wena muntu bwaja lumu ekutuleja bisamba muntu uji wenda yonso uji mwanenwe nashamukete nashamuluba mulwalwa ne mupemba mwenyi wapale yonso kumujongweje jimwe chituku kuyimumanye utakatula kwawe ulungulu jamate isenku kwata shajitwe malumi petula minyine ile matupa moye lelu tujitwimba bamba twafwa itwikalaka twena bafwe netutuishe bakwawe